Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Dalam riwayat wa muslimah. Wa aluhi wa nafahati wa khusiyati wa karamati wa ihna bi himayati fi din wa dunya wal akhirah. Biliyati an Allah yaftah alaina wa alaikum tal'arifi wa taqina fi din alina tawbir wa ihna wa yastabi. Biliyati an Allah yakhir niyatina fi niyati masyayikhina wa niyati aslafina as-salihin wa harakati al-muslimin. يعجل بالفرج المسلمين فيها الله هدينا وعليكم السلام الصالح جامع شامل الآخرة والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نوينا التعلم والتعليم والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، الحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله، الدعاء إلى الهدى، الدلالة على الخير، ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Semalam kita masuk kepada pembahasan tentang bab nikah. Terakhir kita membahas tentang rukun-rukun nikah yang 5, yaitu sepasang pengantin, suami istri, kemudian wali, kemudian 2 orang saksi, dan terakhir yaitu sighah atau ijab qabul. Dan semalam kita sudah membahas tentang siapa itu wali, siapa yang berhak menjadi wali nikah. Ya, semalam sudah bahwa urutan seseorang dalam hak menikahkan seorang perempuan, ya, itu sesuai dengan urutan asobah di dalam bab waris. Maka jihad asobah di dalam faraid itu ada 7. Yang pertama al-bunuwah, yang kedua al-ubuwah, yang ketiga al-jududah wal ukhuwah, kemudian al-umumah, kemudian banul umumah wala baitul mal. Ala kulli hal, hanya saja di bab nikah, ya, kalau di faraid kan seharusnya anak itu mewaris dengan asobah, ya kalau, tetapi anak kada kawa menikahkan mamanya, anak kada kawa menikahkan mamanya. Maka yang berhak menjadi wali nikah semalam yaitu, ya, wali nikah dengan sebab garis keturunan tentunya diawali oleh abah. Apabila abahnya kededa, maka kai abahnya abah. Amunnya kai abahnya mama itu kada berhak menikahkan. Nah, ini kai abahnya abah terus ke atas sampai Nabiullah Adam. Nah itu dah. Nah, kalau seandainya ya abah kai kededa, maka wali nikah berpindah kepada saudara. Habis tak saudara sekandung, saudara seabah, saudara semama. Tapi saudara semama kada masuk. Saudara sekandung dan saudara seabah itu iko. Nah, amunnya saudara kadeda, maka ke anak saudara, atau bahasa kampungnya apa semalam?
anak ding sanak kamanakan kandung atau kamanakan saabah. Habis hanya paman. Nah, jadi paman nih jadi wali nikah lamun seandainya kuitan kai kededa, kemudian dang sanak kededa, kemudian anak dang sanak kededa hanya paman. Nah, amun seandainya pamannya kededa, maka menjadi wali nikah siapa semalam? Anak sidin. Anak paman apa sambatnya? Sepupu. Ya kalah? Nah, sepupu. Nah, amunnya anak paman kededa, nah hanyar sudah habis perataan, sudahlah kededa lagi nang kau menikahkan jalur nasab, maka berpindah kepada hakim, kepada wali hakim. Nah kemudian kita tingkat situ semalam membahas. Nah lalu ujar pengarang di sini ada beberapa momen, ada beberapa gambaran kapan wali itu ya kah itu diambil oleh wali sultan, bukan wali nasab. Nah di sini dinazamakan oleh Imam As-Suyuti, nazamaha jami'uha As-Suyuti biqaulihi 20 zawwaja hakimun admul wali wal faqd wal ihram wal 'adl as-safar habsun tawarin izzatun wa nikahuhu aw tifluhu aw hafidun idh ma qahar wa fatatu mahjurin wa man junnat wala abun wa jaddun lihtiyajin qad dhahar wa imma ar-rashidatu la waliya lima wa baytul mali ma' mawqufatin idh la darar ma' muslimatin ulliqat aw dubbirat aw kutibat aw kallati awlad aw kutibat aw kallati awlad man kafar. Baik. Nah, Jarsidin di sini ada 20 orang yang menikahkan oleh wali hakim. Yang pertama admul wali, tidak ada wali. Jadi seandainya orang tadi habis kedada lalu wali garis keturunan, ya abah kedada, ya saudara kedada, kai kedada, paman kedada, sepupu kedada, kemanakan kedada, habis berataan kedada, maka yang berhak menikahkan adalah wali hakim. Nah, admul wali. Kemudian pulang wal faqdu, hilang atau walinya hilang, ya kak, walinya ada cuma lost kontak, belayar kemana kah bakasnya, kemudian kan ada kabar lagi hilang walinya. Nah maka yang menjadi walinya siapa? Wali hakim. Nah wal ihram, dan berihram, ada inya bisi kuitan, ada bisi wali misalnya, tapi walinya tulak haji, nang anak ada tahan lagi mah dangi badangi abah bulik bahaji ya kah pokoknya biasanya ini juga pak, ini juga kawin misalnya tahu lagi ya. Karena maka nang mewalii siapa? Wali hakim. Nang mewalii wali hakim. Nah. Karena di sini ada syarat, ya, syarat wali itu disyaratkan walinya tidak sedang sedang berihram, dan juga pulang pengantinnya juga, pengantin laki-laki khususnya yang menerima ijab qabul itu dalam kondisi tidak berihram. Khilaf tentunya ala kulli hal. Kayaknya Rasulullah SAW menikah dengan istrinya ngarannya Maimunah, Sayyidatina Maimunah, ya kan? Khilaf riwayat Sayyidina Abdullah bin Abbas mengatakan Rasulullah kawin dengan Siti Maimunah sedangkan Sidin berihram bahwa muhrim. Jadi jar Sayyidah Maimunah, aku nang ma'alaminya, aku nang dikawini Nabi Sayyidah Maimunah, aku bersaksi bahwasanya Rasulullah mengawiniku dalam keadaan halal. Arti halal lawan dari muhrim, artinya tidak
Alhamdulillah dari sini diambil oleh ulama bahwasanya ya seandainya ada orang hendak menikah, maka disyaratkan wali dan juga pengantinnya itu tidak dalam keadaan berihram. Kan ada syaratnya kan dari sini tah. Mahalus syahid, apabila seandainya orang hendak menikah lalu walinya sedang berihram, walinya kada kawa menikahkan anaknya. Apa kemana bukahnya nang menikahkan siapa? Wali hakim. Wali hakim nikah. Nah, berapa sudah? 3 lah. Walinya tidak ada, artinya kada lalu walinya. Ada nang kedua gini ada tapi walinya hilang. Nang ketiga walinya berihram. Nang keempat wal adl. Ya, adl ini artinya enggan, menolak, kada mau mengawinkan anak. Anak ini hendak mana kawin sudah, ya kah? Nang wali kada mau mengawinkan. Maka apa? Pindah perwaliannya kepada wali hakim. Kada berhak kuitan menangati anaknya hendak kawin. Tapi kapan wali tadi ya dihitung menegah atau enggan dari mengawinkan anaknya sehingga dapat diwalikan kepada wali hakim, namun seandainya anaknya tadi membawa laki-laki yang sekufu atau selevel dengan inya, maka di saat itu walinya harus menikahkan anaknya. Kada boleh, kada mau, kada mau. Mun sekufu aja, nah lain kalau seandainya bebinian nih hendak minta kawinakan lawan lelakian yang ini kada sekufu. Ujar nang abah kada jar ni aku kalir kada hendak ngawinakan ikam nih kisahnya kada sekufu lawan keluarga kita. Nah, maka di saat abahnya kada mau mengawinakan, dalam contoh ini abahnya kada terhitung abal, kada terhitung menolak untuk menikahkan, maka perwaliannya kada pindah ke wali hakim. Jadi abal ini ada syaratnya lah. Kapan amunnya seandainya wali perempuan kada mau menikahkan lalu berpindah ke wali hakim, namun seandainya perempuan ini minta nikahkan dengan orang nang sekufu, lalu kuitannya kada mau menikahkan. Kalau seandainya orangnya selevel aja, sekufu aja, lalu nya kada mau kuitannya menikahkan, ini abal ngarannya, pindah ke wali hakim. Tamam. Kemudian diantara yang dikawinakan oleh hakim yaitu as-safar. Arti safar di sini walinya berlayar di atas perlayaran qasar. Dan sidin kededa bisi wakil di tempat. Maka di saat itu berpindahlah perwalian perwalian nasab kepada wali hakim. Beda halnya kalau seandainya orangnya kededa di tempat tapi ada bisi wakil, maka wakilnya ini nang menikahkan anaknya. Karena itu ya di Hadramaut ya banyak bebuhan santri kawin lawan santriwati di situ juga nih. Siapa nang ngawinakan? Nang ngawinakan guru. Berhaklah sih ngawinakan dia. Sebelum akad nikah tuh dulu berteleponan dulu sidin non abahnya. Jadi nang abah mewakilakan lawan guru. Nah, ulun wakilakan pian untuk menikahkan anak ulun ini. Jadi terjadi proses dulu berwakilan, habis itu hanya di situ terlaksana akad. Itu tah. Jadi amun seandainya walinya kada di tempat tapi sidin bewakil lawan orang lain, maka kada dinikahkan hakim, tapi nang menikahkan wakil dari wali. Nah, kapan amun seandainya walinya belayar,
lalu berpindah kepada wali hakim. Lamun seandainya walinya kadeda, wakilnya kadeda, di saat itu berpindah kepada wali hakim. Nah kemudian habsun, tertahan, ditahan orang, abahnya dalam penjara, kalau diberikan keluar, maka di saat itu wali hakim nang mengawin. Kemudian tawarin, bersembunyi, wali bersembunyi, saking indahnya mengawinkan anak, bersembunyi walinya. Nah ini berhak juga hakim mengawinkan orang nang walinya bersembunyi. Tawarin. Kemudian izzatun wa nikahuhu. Izzah ni apa? Mulia. Kemudian wa nikahu, dan nikahnya wali. Nya ada bisi apa? Bisi sepupu tadi jadi apa? Bisa jadi wali kalau. Tapi calon mempelainya inya. Nang hendak kawin nih sepupunya, sedangkan sepupu ini wali. Kayak apa jadinya? Nah paksa hakim nang mengawinkan. Ini bisi seikungannya aja wali, sekalinya nang wali ini nang anak jadi pengantin. Nah maka di saat itu berpindahlah perwaliannya kepada wali hakim. Pahamlah? Walaupun kada dianjurkan apa nikah lawan korobat yang sangat dekat, kada dianjurkan aja. Terusnya misalnya sepupu sekali, menyakawan cari orang nang kada berkeluarga atau keluarga jauh nang jarang terdapat. Kenapa aja alasannya? Dhafis syahwat, karena syahwat lemah, kerancakan terdapat lawan sepupu gini juga gitu dikawinakan, kada ada rasa apa-apa ya Pak. Rasa pohon pisang aja. Akhirnya apa? Karena berefek kepada keturunannya aja. Keturunannya itu ya macam-macam. Ulama madakan ada kena menyebisi keturunan juga anaknya kurus, kada mau berkembang. Akibat dari dhafus syahwat yang lemah. Karena itu seandainya hendak kawin dianjurkan adalah jangan kerabat dekat. Tapi sah menurut seandainya sepupu kan kada ada ikatan mahram, sah, boleh dinikahi. Nah, au tifluhu, atau kekanak, walinya masih kekanak. Nah punya walinya masih kekanak, inya ada bisi sepupu atau bisi kemanakan atau sepupu tadi kawan jadi wali cuma masih halus, belum balik lagi. Nah maka nang mengawinakannya itu adalah wali hakim. Au hafidun idma qahar. Wa fatatu mahjurin wa man junnat wala abun wa jaddun ihtiyajin qad dhahar. Ini jarang ditemui, sudah habis. Nah jadi nang rancak nih yang kada walinya behram, walinya kada nikahkan, atau nang tadi. Nah itu sisanya masalah ya amah, misalnya amah itu budak dengan segala jenisnya, itu nang menikahkan adalah wali hakim. Nah Allah taib. Nah amma ma'a wujudi mani'in min mawani'il wilayatil atiyah fatantaqilu lil ab'ad. Adapun
serta ada penghalang daripada penghalang-penghalang perwalian yang akan datang, fatantaqilu lil ab'ad, maka ia berpindah kepada wali yang lebih jauh. Nah, adapun di situ ada walinya, tapi walinya gitu ada penghalang yang menghalanginya menjadi wali, maka berpindahlah kepada wali yang lebih jauh. Tantaqilu lil ab'ad. Dan apabila walinya adalah wali hakim, maka kada boleh bagi wali hakim mengawinakan bebinian tadi lamun kada sekufu. Wala yajuzu lisultan an yuzawwijaha ghaira kuf'in wa in radiyat, sekalipun ia ridho. Ini repot juga lang nih, amunnya walinya wali hakim, maka wali hakim kada berhak menikahkan bebinian itu kecuali sekufu. Biar nang binian tadi betandik minta kawinakan lawan nang kada sekufu, kada boleh ya, kada boleh di sini. Sedangkan biasanya nang kada direstui itu karena kada sekufu ya, kalau lah karena kada sekufu. Nah, wala lil waliyil khas illa biridaha, dan tidak boleh bagi wali yang khas, wali yang khusus, artinya wali khas itu ya nang jalur nasab, illa biridaha, kecuali dengan ridhonya. Wa ridha man fi darajatihi minal awliya, dan ridho orang yang sederajatnya daripada para wali. Ini tentu wali selain wali mujbir. Wali nang selain wali mujbir harus menunggu keridhaan dari orang nang jaga dinikahkannya. Biar adiknya takuni dulu, ikam hakun kah kadakah kawin lawan si anu itu, kada boleh inya sing kawin akannya kada boleh. Amunnya wali mujbir ya, wali abah ataupun kai, amun seandainya nang jaga dikawinakan nih orangnya misalnya bujang, lawan orangnya misalnya hendak dikawinakan lawan orang nang sekufu, maukah kadakah binian tadi ya, kada dihitung ridhonya, kada dihitung seandainya seandainya walinya wali mujbir. Jadi di sini ya, wali khas di sini kada boleh menikahkan selain sekufu kecuali dengan ridho. Ini pembahasannya nang kada sekufu lah. Munnya nang kada sekufu semalam biar wali mujbir. Ada yang kayak itu. Wali mujbir boleh mengarasi anaknya untuk dinikahkan apabila sekufu. Amun seandainya kada sekufu, maka wali mujbir kada berhak mengarasi anaknya untuk dinikahkan kepada orang nang kada sekufu, kecuali anaknya hakun. Nah, itu tah. Pembahasan wali mujbir sudah kelas semalam. Siapa wali mujbir? Ini wali mujbir yaitu abah dan kai. Arti wali mujbir, wali yang berhak mengarasi anaknya untuk dinikahkan. Kapan? Mun seandainya walinya abah dan kai dan bebiniannya masih bujang dan mempelai laki-lakinya sekufu lawan bebinian tadi. Maka mun seandainya bebiniannya sudah pernah menikah, abahnya kada kawal lagi mengarasi anaknya untuk dinikahkan. Atau misalnya bujang anaknya tapi kada sekufu lakiannya, kada kawal juga memaksa anaknya untuk dinikahkan. Jadi wali mujbir ini banyak juga syaratnya tah. Banyak juga syaratnya. Nah, adapun kalau seandainya lelakiannya sekufu lawan nang anak, hakun kada hakun nang anak dikawinakan, yakah wali tadi berhak menikahkan anaknya asalkan sekufu minta. Halas sabar. Nah, kemudian syurutuz zauji, syarat suami, sab'atun 7. Nah,
mempelai laki-laki itu ada syaratnya di sini. Napa aja? Nah, yang pertama adamul ihram, tidak berihram. Maka kada sah orang yang sedang berihram menikah dengan seseorang. Kada sah. Nah. Bapang jar orang di Mekah tuh biasanya jar banyak orang nang kawinnya kah? Nah, apa hukumnya? Amunnya kada pakai kain ihram juga kada ihram misalnya kada masalah. Ini pakai kain ihram. Jar babuhannya husnudzon jar. Soalnya apa? Sewaktu-waktu kada boleh masuk dalam Masjidil Haram ya kecuali dalam menggunakan kain ihram. Kayak itu kalau lah rasanya lah. Nah, jadi inya hendak bakat di mana? Di muka Baitullah. Jadi ditipunya askarnya, pasangnya kain ihram, badannya kada ihram, tipunya kayak itu taknya sampai di dalam Masjidil Haram ya kan bakatnya sah akadnya kadakah sah membayar kain aja di sini kan pakai kain ihram kada masalah, bayar kain aja. Ini kan yang disyaratkan kada berihram, bukan kada memakai kain ihram. Jadi mungkin kita melihat orang berakad nikah misalnya di Mekah, lalunya memakai kain ihram, itu belum tentunya berihram, belum tentu. Kalau maksudnya lah, nah, ini ada nomor takon itu, itu sah aja tuh lah orang apa? Orang di Mekah itu pakai kain ihram biasanya, akad nikahnya. Sah bina'an ala husnul dzan. Taib, adamul ihram. Kemudian syarat yang kedua wal ikhtiar dan sukarela. Nah, dikawinakan dalam kondisi sukarela. Munnya terpaksa kada sah. Ya kah kharaja bihi nikahul mukrah, keluar dengannya nikah orang yang dipaksa. Fa innahu la yasih, maka sungguhnya tidak sah. Kada sah nikah orang yang terpaksa. Adakah orang yang kawin terpaksa? Inya kada mau dipaksa lah, kada ketujuh dipaksa nih. Baik. Wa ta'inu, dan tertentu mempelainya pulang harus tertentu kada sah menikahkan anak lawan salah seorang dari dua pria. Ini keduanya alim aja jar barang aja siapa kan nang menyambutnya. Aku nikahkan misalnya anak kolninya, saya nikahkan anak saya dengan salah seorang dari kalian. Itu salah, ada sah. Orangnya harus tertentu. Wa ta'yin. Wa ilmuhu bismil mar'ati aw ainiha, dan mengetahui dengan nama perempuan yang dinikahi, aw ainiha, atau orangnya. Mun kada tahu ngarannya, orangnya harus tahu. Munnya ngarannya kada tahu, orangnya kada tahu, kada sah. Lah, ikam aku kawinakan jar. Ada orang wakil paksa jar minta kawinakan jar lan akunya. Siapa? Aja jar, kasih nah. Bismillah. Ngarannya kada tahu, orangnya kada tahu, kada sah lah. Kada sah lah. Ilmuhu bismil mar'ati aw ainiha. Lamun tapa huruf bisa. Jadi guru ulun Habib Ali masyhur nih, sidin kakaknya Habib Umar penghulu di mana di Tarif itu. Jadi menikahkan beimbai biniannya ini kambar. Biniannya kambar, melihat kada bisa, ngarannya aja tahu. Melihat kada bisa, jadi akad, malamnya akad beimbai sekalinya, ya kah? Malam tuh damai aja sudah kata urusannya, ya kah? Mbah beisukan hanyar ketahuan salah masuk kamar, ya kah? Muhanya sama tapi apa? Salah masuk kamar. Nah iya, bapak nggak pak? Akhirnya padanya disuruh mentalak
istri masing-masing dan dikawinakan Mbak Asa lawan yang dimasukinya kamarnya. Pernah kejadian lah ditarif lah. Ini orang kada pernah melihat lawan sosoknya nih. Apa anunya? Tahu dengaran aja. Wa ilmuhu bismil mar'ati aw 'ainiha. Wa ilmuha bihilliha lahu, dan mengetahui dengan halalnya perempuan lahu baginya. Ini biasanya di KUA ditakuni orang. Ya, apakah kamu ada ikatan keluarga lawan lawan calon istri? Apakah ada hubungan susuan? Apakah ada ini? Apakah di KUA orang hendak mendaftar nikah ditakunin? Ini syarat tahu orang ini halal kalau inya kadakah? Inya kada tahu ada kada bolehnya kawin non binian tadi. Nah, wa ilmuhu bihilli halahu wa dzukuratuhu yakinan, dan laki-laki tulen ya, yakinan secara yakin. Maka dasar nikahnya bancir ya. Bancir asli ya kan, bancir nang dalam kitab fikih itu nang bisi alat dua dah, alat lakian ada, alat binian ada bisi. Nah ini kada sah jadi mempelai. Kenapa? Ini siapa ini ya kah, halim kah, halimah kah? Mujib kah, mujibah kalau kita. Nah ini harus tahu kalau dzukuratuhu yakin. Kemudian syarat suami pulang wa adamul mahramiyati bainahu wa bainaha, dan tidak ada ikatan mahram di antaranya nya suami wa bainaha, dan di antaranya nya istri. Artinya tidak ada ikatan keluarga antara suami dan antara istrinya. Ini deh, ini takuni dulu biasanya di mana? Di biasanya lah kayak rancak bener itu sebenarnya. Pertanyaannya, nangaran mahram itu siapa? Nang kada boleh dikawini. Nah pulang mahram itu dulu dua, ada nang ya kah nang atau apa nang diharamakan dikawini itu dua, ada nang diharamakan selawasan, ada nang bejangka. Nang haram dikawini ada nang selawasan, ada nang bejangka. Nang selawasan ini 7 orang atau 8 orang, 7 dengan nasab ya, kemudian kena ada dengan musaharaten, nang dengan nasab do dengan keturunan, atau 18 nah kaman asyarah lah 18 step. Dengan nasab dulu 7 siapa aja? Mama ya Allah, ini kada boleh dikawini selawasan deh. Kemudian anak, kemudian dang sanak, 3 lah, mama, anak, dang sanak. Acil Marina ini dari kedua belah pihak, ding sanak abah, ding sanak mama. Berapa sudah? 5. Kemudian kamanakan, baik kamanakan dari ding sanak laki-laki ataupun ding sanak perempuan. Berapa? 7. Dalam Al-Quran, hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Ini 7 orang nang haram dinikahi salawasan melewat jalur nasab. Berapa? 7. Lewat susuan 7 juga. Sebagaimana yang dinasab maka 7 berlaku di susuan. Mama sesusu, mama susuan, kemudian anak susuan, ya kah? Mama susuan, anak susuan, kemudian sanak sesusu. Nah, acil susuan, ya, kemudian kemanakan susuan. Ayolah akhir. Berapa sudah? 7 tambah 7 4, 12.
4 dengan ikatan musaharah. Musaharah itu aja kita ya periparan lah. Nah, musaharah. Siapa aja? Yaitu mintuha, umuz zaujah. Kemudian pulang anak tiri. Tapi anak tiri ini berinci, Bang. Amunnya sampat dukhul lawan umanya hajar haram. Punya belum sampat kada haram. Alah. Nah. Hanya akad lawan mamanya salahnya anaknya. Wah, kalau anaknya aja. Bolehkah? Boleh. Seandainya belum dukhul, jara ulama masih boleh. Nah. Jadi anak tiri itu kapan inya haram dinikahi? Seandainya mamanya sudah pernah dukhul lawan inya. Baik, mintuha anak tiri. Kemudian minantu. Kemudian bini abah. Kayak bini abah. Abah yang ini kawin lawan bebinian lain. Berarti apa nih? Mama tiri. Jadi tadi mintuha, minantu, anak tiri, mama tiri. 4 dengan hubungan perkawinan dengan orang lain. Ini nang haram muabbad, salawasan. Sekali lagi, jadi perempuan yang diharamkan untuk dinikahi selama-lamanya ada 14, ada 18, 7 dengan garis nasab keturunan, 7 dengan susuan, 4 dengan musaharah. 18 orang. Adapun haram nang bejangka, yaitu mengumpulkan 2 perempuan nang berikatan mahram dalam satu waktu. Jadi ini bebinian nih lawan bebinian nang seikongnya masih ada hubungan mahram, maka kada boleh digabung dalam satu waktu. Ya inya kawin lawan kamanakan, ya inya kawin lawan acilnya, kada boleh. Atau adingnya diambilnya, kakaknya diambilnya, masya Allah, kada boleh digabung dalam satu waktu. Tapi amun seandainya dihalatnya lawan adingnya dulu, meninggal adingnya atau kakaknya pulang, atau dibalik kakaknya dulu, meninggal kakaknya hajar, kawin lawan adingnya, boleh lah, boleh. Kenapa? Karena inya kada dinamakan menggabung 2 perempuan semahram dalam satu waktu, tapi beda waktu. Jadi nah haram bila dalam satu waktu kada boleh digabung. Beda waktu kan masalah. Sayyidina Utsman dikawinakan Nabi lawan anak sidin 2 ikong. Ya lah, bahkan je Nabi nyakanya aku bisi anak pulang je Nabi bebinian kok kawinakan pulang Utsman. Karena bini sidin meninggal dua-duanya, Sayyidina Utsman masih hidup. Ala kulli hal. Baik. Nah, itu tidak. Nah, tidak ada hubungan mahram di antara suami dan di antara istri. Ini syarat nang ke-7. Jamil. Syurutuz zaujati. Nah, syarat istri. Nah, istri ini pulang ada syaratnya. Berapa? Arba'atun, 4. Yang pertama sama lawan yang lelakian tadi, adamul ihram, tidak berihram, kada dalam keadaan ihram biniannya. Kemudian wat ta'yin, tertentu bebiniannya jelas. Ya kah? Kada nang itu tah aku kawinkan ikam dengan salah satu putriku, barang aja nang manakah? Munnya menawarakan kada apa-apa, tapi ikam pilih aja nang mana hendak anakku ni berataan. Bisa anak 6 binian berataan. Ya pilih aja nang mana hendak ikam jan. Wah, entuk lah. Munnya menawari kada apa-apa. Cuman akad kada boleh. Habib Umar jar sidin awal sidin menikah. Sidin bisi guru siapa? Muhammad Al-Haddad. Muhammad Al-Haddad ni banyak bisi anak bebini.
jadi sen hai Muhammad Al-Haddad dan hai Umar anu ikam pilih aja nang mana hendaknya anakku katanya. Oh. Soalnya hai Umar memilih apa? Memilih anak sidin nang sudah beranakan seikok. Jajar ditakuni padahal hai Muhammad banyak bisi anak, nang bujang banyak, nang janda dipilih sidin. Ya kan, janda semakin di depan. Ya kan, janda dipilih sidin. Jadi sidin aku hendak jadi sidin menuruti nabi. Ya kan, bini sidin pertama itu janda, maka aku hendak jom bebini janda. Ada lah nang hakun menuruti sunnah nabi nang ini nang hendak dituruti nang banyaknya nih. Tuh nang dikehendaki. Padahal nang ini nabi pertama kali sidin nikah lawan janda. Jadi jar hai Umar aku jadi sidin hendak mengumpati nabi istri pertama aku hendak mencari janda. Ta'yin wal khuluwu minan nikahi wa min iddati ghairil khatib, dan kosong daripada nikah bini urang dikawin deh halus sah. Syaratakan sini bini itu kosong daripada nikah. Bu artinya lain bini urang. Munya mintu bang, inya hendak kawin lawan bininya sorong ya pak. Itu ngarannya tajdidun nikah, memperbarui atau mengupgrade nih nikah. Napa tuh hukumnya sah? Masalah. Ya kalau dahulu siapa di saya Guru Sufyan, anak sidin, binian Guru Sufyan Nur. Anak sidin kan kawin di Tarim sudah. Habis itu diasai, kalau pulang bahasa di mana? Di keraton malam Habib Jindan enggak ada malam nikah akan tah. Nah, betul hukumnya sah kan misalnya. Itu ngarannya tajdidun nikah, mahanyari atau memperbarui nikah misalnya. Jadi maksud di sini kosong daripada pernikahan artinya pernikahan dan orang lain, bini orang, bininya juga kawininya bahasa ulang enggak ada masalah. Al-khulu minan nikah. Wa min iddati ghairil khatib, dan dari iddah selain orang yang melamar. Apa maksudnya? Artinya disyaratkan hendak mengawini bebiniannya tadi itu tidak dalam masa iddah. Namun inya masih dalam masa iddah, maka kada boleh dikawini. Kecuali nang melamar ini orangnya itu juga pemainnya, ya kah? Nah, pemainnya itu juga, maka boleh, ya kah? Model menyesal, kah? Modelnya menalak bini nih, lalu bahasa pulang melamar, bininya masih dalam masa iddah, boleh kah? Boleh. Ada itu sidin kosong daripada iddah, tapi ghairil khatib, iddah yang selain orang nang melamar. Artinya munnya di iddah orang nang melamar itu sendiri bolehnya mengawini apa? Boleh mengawini bininya tadi, bininya nang ditalaknya udah masih iddah. Amun tolaknya rojai tentu, atau tolaknya bain tapi kurang daripada talak 3. Bisalah orang jar tolak bain tapi kurang dari 3 bisa. Namun seandainya bininya di khulu'nya, karena insyaallah ada sini ngarannya bab khulu', ya kan? Yang kayak itu modelnya bocep lawan bininya, lamun ikam memberi aku duit 1 juta rupiah, maka jatuhlah talak 1ku kepada ikam. Lalu nang bini menjulungi inya duit kenapa? 1 juta rupiah itu deh gugur. Tolaknya tolak apa namanya? Tolak bain kalau tolak rojai. Dengan dibari 1 juta rupiah tadi putus nama ikatan perkawinan, tolaknya tolak bain. Tapi di bawah 3 kalau tadi talak 1 aja ya. Lah sekalinya menyesal orangnya. Ya kah hendak kawin pulang lawan nang bini nang ada tadi.
bolehkah inya mengawini di masa iddah bininya tadi padahal tolaknya bain? Boleh, asal tolak bain di bawah dari talak 3. Ala kulli hal, lamun tolak bain dengan talak 3 itu kan dah sah dinikahi, kada sah. Itu panjang urusannya tuh, kita tuh harus kawin pulang bininya akhir. Wa min iddati ghairil khatib wa kaunuha unsa yaqinan. Nah kemudian syarat lawan juga bebinian nang masih dalam masa iddah kada boleh dilamar lah. Melihat orang misalnya tersiar orangnya sudah ditalak lakinya lalu hendak berdatang orangnya masih dalam iddah kada boleh. Ada tuntung akan iddah itu lah. Hanya boleh dilamar. Dan orang yang sudah berikatan kada boleh kita melamar binian tadi. Kita mendengar orang itu aja sudah dilamar orang lain jan. Wah iya aja mau sorong hendak juga datang aja padahal jan. Ayo kita adu mekanik dulu katanya. Ya kah? Berapa kisahnya orang tuh mantangi sorong 2 kali lipat. Sorong nak maju juga aja. Boleh lah, kada boleh. Kada boleh khitbah di atas khitbah, kada boleh. Melamar di atas melamar, kada boleh. Kita mendengar sudah bebinian itu sudah diambil orang, sudah ditampahi orang, dilamar orang sudah. Maka apa? Kada boleh lagi kita mendatangi. Tapi menyesal kadar berpacaran aja, sikat aja. No salah itu. Itu kada khitbah karena lah. Wa min iddati ghairil khatib wa kaunuha unsa yaqinan, dan keadaannya bebinian tadi perempuan yakinan, secara yakin wallahu yang perempuan jadi-jadian bebiniannya. Nah disyaratkan keadaannya perempuan secara yakin. Syarat terakhir kada depan di kitab sini ya kah apa biniannya hakun. Lah seorang mincar biniannya kada hakun malah mati kan mau kawin dia kalau nah habis ini. Allah kulli. Biasanya ulama membahas apa anak mencari bini gitu orangnya kriterianya lah kena gini pulang. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi bi 'ulumihi fid dharain amin. As-sadisu at-tartibu ala hadhil kaifiyah. Nah di matan tingkas situ aja, tapi di bawah tuh Allah Sidin membahas tentang sunnah wudu. Nah di bawah. Nah itu penting tuh kita baca. Nah jasidin wa amma sunanul wudu'i fa katsiratun. Adapun sunnah wudu itu maka banyak. Minha diantaranya at-tasmiyah, membaca bismillah, mengucap bismillah. Kemudian yang kedua wasiwak. Nah bersiwak ini orang hendak berwudu sunnah bersih, dan siwak ini sunnah muakkadah ya kah pada ketika bangun guring, ketika hendak guring, ketika hendak sembahyang, ketika hendak berwudu sunnah juga kita nampak bersiwak. Untuk sembahyang jelas saja ada hadisnya laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli shalah. Ya kanya kada memberatkan umatku ya Nabi, niscaya aku perintah wajib dengan siwak ketika setiap kali sholat, setiap kali hendak sembahyang. Tapi itu memberatakan umat yang lah. Akhirnya Nabi kada menyuruh
tapi jadinya sunnah muakkadah jawab. Siwak tuh kadang mesti harus pakai kayu siwak tuh kadang. Ya kalau amunnya ada tentu itu nong bagus dan orang banyak dijual di mana-mana. Tapi amunnya kadang-kadang maka kau jadikan penggantinya ya pada setiap benda nang apa, benda padat, benda nang keras. Kemudian apa aja kita ya seperti baju misalnya kayak kain lah. Nah kawat itu menjadi alternatif siwak. Jadi alternatif niati ya kah, niati siwak makanya dapat pahala siwak. Nah tasmi'ah wa siwak wa ghaslul yadaini qabla idkhalihi mal ina, dan membasuh dua tangan sebelum memasukkan keduanya ke dalam wadah. Orang bahari itu becibuk modelnya, manu berwudu itu becibuk. Jadi sunnah hendak berwudu basuh dulu kedua tangan sebelum memasukkan ke dalam wadah. Tentunya wadahnya misalnya kurang dari 2 kullah, Tentu ini ketika inya kada yakin bahwasanya tangannya itu mutanajis. Bunyinya yakin tangannya mutanajis lalu hendak memasukkan ke dalam wadah kurang dari 2 kullah, itu hukumnya haram dan wajib inya membasuh dua tangannya. Jadi kapan sunnah membasuh dua tangan? Lamunnya kada yakin tangannya mutanajis. Nya yakin tangan benajis hendak diculupakan ke ember misalnya, ember itu kada sampai 2 kullah, haram hukumnya. Ya kayak itu termasuk doyaul mal, menyia-nyiakan harta. Dan ini andakannya mengucap bismillah, membasuh dua tangan dalam satu waktu. Jadi muntung mengucap bismillah, tangan dibasuh, hati berniat. Nah, karena sunnah wudu ini ibadah, innamal a'mal binniyat, amal itu sah dengan niat. Karena itu kita hendak mempraktikkan sunnah wudu berniat. Apabila mandak niatnya, ujar ulama baimbai lawan muntung membaca bismillah, tangan membasuh tangan kita basuh ya kelak. Nah tangan dibasuh, muntung baca bismillah, hati berniat sahajaku mengerjakan sunnah wudu. Jadi dalam satu waktu nih. Nah kemudian wal madmadatu, dan bakumur-kumur sunnah. Wal istinsyaku, dan memasukkan air ke dalam hidung. Tetapi dalam ibarat kitab ini memakai kalimat walah, wa itu kan kita tahu aja dalam nahwu huruf ataf ya Pak, li mutlaqil jam'i, untuk semata-mata menggabung. Nah, kalau ulama di kitab lain mengibaratkan kada pakai waw tapi pakai thumma ya, untuk memberikan faedah tartib. Jadi sebenarnya bakumur-kumur itu sunnahnya sebelum memasukkan air ke dalam hidung, dan tartib pada bakumur-kumur dan memasukkan air ke dalam hidung itu ya kan, ulama kebanyakannya memadahkan tartibnya itu mustahab, kada mustahab tapi mustahab. Apa makna mustahab? Artinya itu adalah syarat orang yang hendak mendapat pahala bakumur-kumur, bahwa inya lakukan sebelum memasukkan air ke dalam hidung, syarat dapat pahala. Jadi munyang kayak itu masukkan air dalam hidung dulu hajar bakumur-kumurnya ada apa pahala. Jadi urutan. Jadi tartib pada bakumur-kumur dan masukkan air ke dalam hidung, ujar ulama itu tartibnya itu mustahab. Tentu bakumur-kumur ini macam-macam gayanya ya kan. Hendak 3 kali dulu bakumur-kumur, habis itu hanya masukkan air ke dalam hidung, ya bisa juga ya, sunnah 3 kali ya kalau. Tapi nang afdolnya ujar ulama digabung
menggabung antara berkumur-kumur dan masukkan air ke dalam hidung itu lebih afdal daripada memisah. Nah, kayak apa caranya menggabung? Kayak apa caranya menggabung? Nah, kita gayung misalnya, pakai gayung, atau misalnya kita dikerat, kita gayung pakai tangan ya lah. Nah, jadi dalam satu gayungan itu sekali geus berkumur-kumur. Sisakan sedikit gayungan yang ada di tangan tadi, banyu dalam tangan tadi, sisanya hanyar ke hidung. Jadi sekali di keran itu, nah berkumur-kumur dulu, masukkan dalam hidung, dalam muntok, ya kah, tuntong hanyar, sisanya, nah ke hidung. Mintu tah, sunnahnya. Nah, jadi menggabung lebih afdal daripada memisah. Wal madmadatu wal istinsyaq. Tentu berkumur-kumur tuh cara ulama biar kada diguyangnya dimuntong tuh dapat pahala berkumur-kumur. Biar misalnya ditaguknya kalau dimuntahkan dapatlah pahala berkumur-kumur, dapat. Kalau mesti harus diluak ada. Sama aja memasukkan air ke dalam hidung biar kada dihambusakannya. Yang kada dihambusakan itu konslet pang otak ya lah, sakit kepala. Nah, wal madmadatu wal istinsyaq. Dan juru ulama sunnah pulang mubalaghah dalam berkumur-kumur. Kada sekedar berkumur-kumurnya tapi mubalaghah itu yaitu menyampaikan banyu sampai ke mana? Ke hulqum, ke tenggorokan itulah. Tenggorokan itu orang bahari berwudu gitu Pak, ya kah, kepala ditingadahkan itu, nah, menyampaikan banyu kumur-kumur tadi sampai ke hulqum. Nah, sunnah mubalaghah, kecuali orang berpuasa makruh mubalaghah. Jadi sunnah mubalaghah dalam madmadah dan istinsyaq, berkumur-kumur masukkan dalam hidung, amun seandainya kada berpuasa, itu aja menjadi berpuasa makruh. Mun sampai tetagok orang berpuasa tadi, nah, napa hukumnya? Nyaman. Lawan batal-batalnya. Wa mashu jami'ir ra'si, dan mengusap seluruh kepala. Mengusap seluruh kepala. Dan ini semalam sunnahnya wakatnya kalah. Kenapa? Karena ada sebahagian ulama yang mewajibkan mengusap seluruh kepala, yaitu Imam Malik. Nah, ini hendak keluar daripada khilaf, usaplah seluruh kepala. Wa mashu jami'il udhunain, dan mengusap dua telinga. Seluruh dua telinga lah, jami'il udhunain. Artinya ta zahiran wa batinan, bagian luar bagian dalam sunnah diusap. Wa tayamun, mendahulukan sebelah kanan. Tayamun ujar orang bahari menganan. Nah, tentu semalam kapan sunnah menganan gini, amun seandainya anggotanya gini ngalih dibasuh dalam satu waktu. Kalau seandainya nyaman aja, maka ada sunnah tayamun. Semalam contoh orang basuh wajah, basuh muha, pipi kanan dulu dibasuh, ya pipi kiri kada mesti gitu. Kalau bisi tangan dua buting, ya membasuh muha itu ya gampang aja sekaligus. Amin tujuan usap napa dua telinga misalnya, telinga kanan dulu ya telinga kiri ya. Umumnya mau usap dua telinga tuh ya kau aja bebarengan kadang alih sesuatu nang kadang alih digabung, kada sunnah tayamun tetapi sunnahnya sekaligus ya beimbai sunnahnya beimbai. Wal mualah berturut-turut.
Napa patokan berturut-turut dobitnya apa? Berturut-turut jar ulama sekira-kira kada napa? Kada karing anggota nang dibasuhnya sebelumnya. Anggota wudu nang dibasuhnya sebelumnya. Tentu dengan melibatkan udara yang stabil, ma'tidalil hawa wa mizajuz zaman, udaranya, waktunya, ya. Nah, jadi sakiranya basuhan muhatah belum karing lagi, lalu inya membasuh dua tangannya pulang mualat dihitung. Nah, jangannya baudu sambil menyangai waktu lah. Pauduan di higa kompor. Nah, sekali balikan dah ada mutus mualat dah. Ana bang, kadang bakal ada betaha napa aja kita karing bang lah sekadar balik iwak aja. Jadi mualat itu kadang harus berturut-turut, kada boleh berpisah sama sekali kada. Mualat itu sekiranya basuhan yang sebelumnya itu kada sampai karing. Nah, lalu inya kerjakan pulang basuhan selanjutnya. Minta. Nah, itu mualat. Dan mualat ini ada yang mewajibkan. Nah, karena itu pun hendak sah bujur dalam madhabul arba'ah wudu kita, maka jangan sampai kada berturut-turut dalam wudu. Waddalku bahasa kitanya apa? Bakisik. Ya lah. Nah, dalek. Maka nah bakisik, bekusuk. Sunnah. Ada juga yang mewajibkan nih, yaitu Imam Malik juga. Jadi Imam Malik nih banyak napa nang wajib lawan sidit, di antaranya dalek. Nah, jadi menurut kita wudu kita hendak sah menurut madzhabul arba'ah, selain 6 rukun harus kita jaga, ada 3 yang harus kita jaga tambahannya, yaitu mengusap seluruh kepala, kemudian berturut-turut, kemudian apa? Dalek, bakusuk. Wudu itu bakusuk. Namun kita terapkan ketiga, apabila kita terapkan 3 yang sunnah ini, maka di saat itu wudu kita sah dalam madzhabul arba'ah. Nah, apa faedahnya? Faedahnya kena hendak bertaklid-taklidnya man. Harusnya kesan orang nambah umrah atau apa misalnya, ya kan hendak bertaklid lawan madhab lain, maka penuhi dulu apa persyaratan dari madhab nang hendak diumpati. Kita hendak bertaklid itu kada mau separuh-separuh. Bertaklid itu boleh aja ke madhab lain, tapi kita harus memenuhi syarat dan rukun yang disyaratkan oleh madhab lain itu. Kada boleh kita tahu sepanggal aja, tahu sepanggal. Oh, dalam madhab ini kada batal wudunya, tapi wudunya wudu gaya madhab Syafi'i. Nah, daur 2 imam nih kena, ya kan? Inya pintangan umpat nang membatalkan wudu aja, tapi wudunya kada sah lon aku aja. Jadi Imam Syafi'i bilang ini 4 wudu gaya aku aja, tapi kada menuruti nang membatalkan wudu, membatalkan wudunya 4 imam lain inya. Di saat itu maka ngarannya itu talfik, dan talfik kada sah. Talfik itu yaitu menggabung 2 madhab. Gara-gara inya gabung 2 madhab itu, lalu terlahir suatu qaul nang seikong-ikong kada nang ucapnya. Itu talfik. Itu bahasa kitanya nyaman tentunya. Jadi talfik itu sebenarnya inya menggabung 2 madhab. Cuma gara-gara digabungnya, akhirnya apa? Melahirkan qaul, melahirkan pendapat nang kadada ulama manapun berucap nang itu kada. Maka itu napa ngarannya talfiq. Talfiq kada boleh talfiq. Ada itu kita hendak bertaklid, ya harus teliti betul, harus tahu bujur apa syaratnya, apa rukunnya. Dalam madhab nang lain itu hanya hendak bertaklid. Pahakan. Wal mualat wad dalak wad taslis, dan meniga kali. Taslis, meniga kali.
basuhan menaga kali usapan itulah menusap. Nah limbah tuntongnya an yaqula ba'dahu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadikas sholihin. Nanti kita baca subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nah itu biasanya orang berdoa dikasih waj'alni min ibadikas sholihin, tutup sudah buku. Nah tambahin lagi subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi. Ditutup lawan apa? Lawan salawat. Kemudian sunnah limbah tuntong berdoa itu membaca surah inna anzalnahu fi lailatul qadr. Inna anzalnahu fi lailatul qadr ma adraka ma lailatul qadr ila akhirih sampai habis. Batuntong itu sunnah pulang 2 rakaat sembahyang ngarannya sunnah wudu. 2 rakaat sunnah wudu. Rasulullah SAW pernah jangan mendengar suara gretek nama sandal Sayyidina Bilal. Surga. Sandal pada hulu sampai ke mana? Ke surga. Jadi Rasulullah SAW bertakun dengan Sayyidina Bilal dengan apa ikam meraih ini biasanya makom nih. Artinya terdahulu sandal sampai pada apa? Pada orangnya. Nah, jadi Sayyidina Bilal ada dapang rasanya amalan yang lain kecuali ulun merutinakan sembahyang 2 rakaat seusai wudu. Ngarannya sembahyang sunnah wudu. Sebenarnya sunnah wudu ni sama jalan tahiyatul masjid kawan digabung lawan sembahyang sunnah nang lain. Jadi misalnya orangnya sembahyang apa sembahyang apa tentang wudu nah anu tergabung aja sudah lawan apa sembahyang sunnah wudu tadi. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Nah itulah sunnah, walaupun sunnah ngarannya cuma kita usahakan kayak apa kita berwudu gaya Nabi SAW. Biar bakat tahuan ada nurnya. Ajar ulama itu tak setiap sunnah Nabi ada cahaya. Bahkan ujar guru-guru kita telah kita tuh kada usah mengalih-alih ba'amal menjaga adab masuk keluar wisi kan, tapi bujur-bujur diamalkan kelihatan nurnya, kelihatan cahayanya. Orang yang melihat nur, melihat cahaya, lalu orang tuh kelihatan. Bahkan apa kada ada cahaya-cahayanya, kada diamalkan sunnah Nabi. Waya handak aja, waya handak gawe, waya handak kada. Dek barang sedikit masalah sunnah wudu ini lah siapa ada. Tapi kita amalkan, kita rutinakan. Karena apa? Ittiba mengumpat Nabi SAW. Insyaallah napa kelihatan nurnya, cahayanya. Fa'mal walau bil usyri kaz zakati takhruj bi nuril ilmi min dhulmati. Amalakan walau 1/10 daripada ilmu. Kayak zakat kita bisi ilmu misalnya banyak, kayak orang bisi harta banyak, zakat sampainya wajib bayar zakat. Orang bisi emas dah 85 gram dulu bisi hanya wajib berzakat. Yang dikeluarkan berapa? 2,5% aja. Tapi kalau seandainya di nisbah ilmu nang ada ini diamalkannya sedikit, takhruj binuril ilmi min dhulmati, kamu akan keluar dengan cahaya ilmu dari gelapnya kejahilan. Itu pentingnya ilmu, bisa ilmu habis itu diamal biar sedikit. Allah subhanahu wa ta'ala a'lam. قبول إقبال صلاح الأحوال الظاهر والباطن إلى حضرة الوصول والفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
العالمين وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا انفعنا بما علمتنا رب علم الذي ينفعنا وفقهنا وقرابتنا في دين وقتنا وأثناء وذكر اللهم اهدنا بهداك نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.